Dipuk lapalong phai kuni ni phai koi arni Karbiang Long Moms Dancing Star Season 3 lapen ke Kids Dancing Star Season 1 semi-final kapito pona birta nangli. Karbiang Long alokido ni marli mate payatum ke kan ke thek lapen ke kan aning ke hangatuma phan isi Karbiang Long Moms Dancing Star pu isia hongjai thek piponsi piningan ke session ke thom an playing tanglong. Lason si klim somara tuma phanta pining pen keteng si Kids Dancing Star Season 1 angdung kitia phan phai kuni ni phai inkoi arni dipu klapalong kang vaya sai dengpo laso hut aluhiaman pen MAC atum kache rong pipi mongwe rongpi tilutama hasnu Assistant Inspector of Schools Katharson ingti lapen akaprek man pen kedua tumta chetong dut Laso aja mek mesen pen kapachunjia phan Karbiang Long Autonomous Council CEM achor BD SRP sangpi kache teronpi alangli pen BD sore lapen jerap chitu dun pusi meipu singja tiso pen pachini Mom satuma phan bang thom ke pen angdung kitika chipatia long bang kep ansi pon chotpo lapen kids atum group krehini pen ke group trok ansi angdung kitia long pon chotpo lapan angdung kitika pedoji lake mati jonga ciklu pusi kongchun bang arti cinthong pipen pachini po Karbiang Long Mom Dancing Start sini final ang dengan nang lilo sila pena perang di tungge online si padambom si finian ke sini final si bangso sini final long kontesten do anda fini bang lap apa nang cepote dun lap apa nining cete la so program tun pameji pu tapi la bangso program along kiti dung nang cerap dun lagi ni tum advisor man ke dok Karbiang Long Autonomous Council CM hemaso ni kache teron pi alang lisi bang so ajai me kalong bang ke dode fu pi pendang lo kadu ko BD suri galang sinang pi sini tung camera pedo lapu ni secretary pini nili tuma semi final long kache tong lagi bang thom kep lake mom satum dat lang pe tuma hin pen ke bang thom kep la pen osomar ana thu pen ke group krehini do ate pining bang enili tum ke chengsi lang osomar tuma phan ke damtang ke nili tum pe tuma phan sibi ponchot Karbiang Long Moms Dancing Star la si pining bang ke Kids Dancing Star ta padoponi koklo la si la song bong pen pini ka select ponji la ke bang thom ke pe tuma nat pen bang thom ke pen ke bang ke vet po la pen osomar na thu pen group krehini long pen ke group trok vet si nili tum hin men select pon po Angke ni final bang man tu si gibi boy. Final bang ke nili tu maningkan bang ta December aja close nili tum ki bipon si pining ta December aja close bipo a date atarik nili tum pathik pon thek thelang nonomat ke Karbiang Long da phansi bilo same aja ka tum non hojai district atum ta wanging tung du pitipot ile tum apor ta pipon nang jelang li tum phan same athe nili tum sila me dunang kokati di kalima non son north east along same li tum ta me a chance to andu nang kokati la jelang li tum phan same jong siki dun je ning hang prote wang ta me la pen che pate dun iglong Karbiang Long chat la puge kalidat la he but amen bang Karbiang Long Moms Dancing Star pen semen ta bipon lo Karbiang Long a phan lo te mom program pi wasi binang kok man itum Karbiang Long penang ana anim cipi martum du alang tum methang talent cepak lang long ledet ti la sebang so talent nang cepak lang no bu sini tong hong dai bi fit lo si ke bang ji la so program nang tamai an ke nang tumai himen tamai nang cerap dun mi dai himen tamai la bente an ke mom satu man Karbiang Long pen pace thang pon nang bu sini hin pen tamai tuning ri lo la bente klem pom bom lo